bayabas, no po? Daming bunga bayabas. Nauulog na yung mga bunga. Daming bunga. Ano po? Daming bunga yung bayabas. Oo, maraming bunga yung bayabas. Ayun o, ayun o. Ayun po, ayun o. Ayan, laki o. Oh, ayun o. Iya, kunin mo. Oh. Uy! Hindi na makuha. Kunin mo nga. Oh, kinukuha niya o. Oh, sige, sige. Kunin mo. Oh, yun. Nadali niya.